EU nunatsinnik suleqateqarnerulerusuppoq. Nunat tamalaat suleqatigiinnerannut EU-p kommissæria Nuummiinnermini ilaatigut taama oqarpoq. The European Union wants to diversify its partnership. EU-p aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu suleqatigisani amerlanerulersikkusuppai. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ullumikkut sisamanngornermi septembarip ulluisa 19-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu EU-p nunarput pisariaqartikkaa nunattalu aatsitassarsiornermik aallartitsinissamini EU pisariaqartikkaa nunat tamalaat suleqatigiinnerannut EU-p kommissæria nunatsinni Tikeraaqqammersoq oqarpoq. EU nunatsinnik suleqateqarnerulerusuppoq. Nunat tamalaat suleqatigiinnerannut EU-p kommissæria Jutta Urpilainen Nuummi Ilisimatusarfimmi oqalugiarami ilaatigut taama oqarpoq. And historically, we share the same values. Kalaallit Nunaanni EU-milu naleqartitaat oqaluttuarisaanermi assigiipput, tamat oqartussaaqataanerat, inuit pisinnaatitaaffii, eqqartuussivitsigut isumannaatsuunissaq nunallu tamalaat akornanni malittarisassat pingaartinneqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaata susassaqarfinni assigiinngitsuni suleqatiginerulernissaanut kajumissuseqarnerput pissusissamisoorluinnarpoq. EU nunatsinnut milliardilikkaanik tapiissuteqartaraarpoq, pingaartumik ilinniartitaanermut nukissiuutinullu mingutsitsinngitsunut tapiissuteqartarluni. Assersuutigalugu aningaasaqarnermut inatsit ukioq mannamoortoq naapertorlugu 250 millionit koruunit sinneqartut EU-miit tapiissutaapput. Aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu EU-p nunarput annerusumik suleqatigilernissaa maanna pisariaqartillugu nunattalu aatsitassarsiornermik aallartitsinissamini EU pisariaqartikkaa, kommissæri oqarpoq. The European Union wants to diversify its partnership. EU-p aatsitassanut qaqutigoortunut tunngatillugu suleqatigisani amerlanerulersikkusuppai. Europa ukioq 2050-imiit nukissiuuteqarnermi mingutsitsiunnaartuni siulliussappat aatsitassat taakku pisariaqartippagut. EU-p aatsitassat qaqutigoortut nunanit allanit ukiuni makkunani pissarsiarisartagai tamarmik Kinameersuupput. Taakkununnga taarsiullugit nunatsinni sermersuupataani qaqqanilu soorlu maani Qaqortup Narsallu akornanni Killavaani aatsitassat aamma nassaasaasut EU-miit soqutigineqarput. Suleqatigiittoqalissappalli nunatsinni naalakkersuisut tamanna naggataatigut aalajangagassarigaat, kommissæri oqarpoq. But you need two for tango. So we are here. Qiteqatigiittoqassappat marluusariaqarpoq. Kalaallit Nunaanni naalakkersuisut EU-mut pitsaasumik suleqatiginnikkusunnerlutik aalajangigassaraat. EU-mi nunat tamalaat suleqatigiinnerannut kommissæri septembarip 16-ianiit 18-ianut nunatsinni tikeraarpoq. Ilulissat aamma tikittussaagaluarpaa, silali pissutaalluni tamanna iluatsissinnaasimanngilaat. Umiarsuaq Adolf Jensen Nanortallip eqqaani unnuaq marlunngoriartornerani ikkarlittoq politiinut nalunaarutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Umiarsuarmi issimasut tamarmik annaaneqarput, tassa ajunaartoqarnanilu ajoqusertoqanngilaq. Umiarsuup ikkarlittup angissusaa pissutigalugu kaanngartinneqarsinnaasimanngimmat angallat kivisoq Bent Johnsen KNR-imut oqarpoq. Taamaammallu annanniutit Nanortallip eqqaani immami puttasut umiarsuarmik umiartoqareernerani takussaasut navianartorsiortoqanngimmallu Nanortalimmiut ernumasariaqanngitsut Kalaallit Nunaanni Politiit erseqqissaapput. Politiit qatserisartullu ikkarliffiup nalaanniittut Bent Johnsen aamma oqarpoq. Aasianni Nukissiorfimmi kuallattoqartoq politiinut unnuaq pingasut missaanni nalunaarutigineqarpoq. Politiit Facebookimi pingasunngornermi ullaakkut taama allapput. Sarfaliut ikuallaleraluarsimasoq paasinarsivoq, politiit pigaartuisa pisortaat oqarpoq. Aasianni Nukissiorfimmi sarfaliutit ikuallannerata kingunerisaanik illoqarfik akunnerup ataatsip missaani sarfaqanngereerluni unnuaq sisamat qaangeraa sarfaneqqittoq, politiit Facebookimi allapput. KNR nutaamik siulittaasortaarpoq. Qaammatimmi sisamangajaat qaangiummata siulittaasoq tunuarpoq. Taartissaalu Naalakkersuisunit maanna saqqummiunneqarpoq. KNR-imi siulersuisut siulittaasorisimasaat Rosannguaq Rosinip kingoraartissaatut Nukaaraq Eugenius Naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Rosannguaq Rosinip Mette Steenholdt qaammatini 13-inik siulittaasuusoq kingoraarnikuuaa. Nukaaraq Eugenius tusagassiorfimmi ilungersuaffiusumi siulittaasunngorpoq. Sulisut soraararput pisortallu tallimat ukiup kingulliup ingerlanerani soraarput. Nutaarsiassaqartitsivik ullumikkut suli ilungersuaffiuvoq. Tusagassiortut amigaataallutillu nutaarsiassaqartitsivimmi pisortaq aamma amigaataavoq. Nukaaraq Eugenius KNR-ip siulittaasuattut 2014-imi aamma toqqarneqarnikuuvoq. 2019-imilu siulittaasuujunnaarluni. Maannali siulittaasutut toqqarneqaqqilluni. Maanna piffissami atuuffimmi pingajussaa KNR-ip siulersuisuini siulittaasumik nassaarniartussaasimavugut, siornatigutulli ajornaatsuinnaasimanngilaq. Taamaattumik neriuuteqarluarpugut Nukaaraq Eugeniusilu KNR-ip siuttuatut suleqatiginissaa qilanaaralutigu. Miki Jensen qaammatini kingullerni siulittaasuugallartoq siulittaasup tulliatut atorfimminut maanna uteqqissaaq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Libanonimi saassussilluni qaartitisaqattaarnerit pillugit nutaarsiassiileratta assit takutilikkagut sakkortusinnaaneri eqqaasitsiissutigissavara. Libanonimi napparsimavinni suli ulappupput. حتى الآن أجري 905 Inunnut ikilerneqarsimasunut pilattaanerit 955 massakkumut isumagineqareerput. Aamma arlallit pilatsinnissaminnik suli pisariaqartitsipput. حالتهم تستوجب إجراء. Libanonimi saassussinerni attaveqaqatigiinnermut atorneqartartut personsøgerit 3000-init ikinnerunngitsut marlunngormat qaartinneqarmata inuppassuit ikiligaapput toqusoqarlunilu. Ippassarlu pingasunngornermi saassussisoqaqqippoq, tamatumuuna walkie-talkiet ima ittut qaartinneqarlutik. Saassussinermi aamma seqernup qaamarnga atorlugu kallerup inneranik pilersuinermi atortut qaartinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. موضوع الشهداء. Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup kisitsisaataat kingulliit naapertorlugit ippassaq saassussinermi inuit 25 toqutaapput. Libanonip aamma islamisiortut Hizbollahmeersut Israel saassussisuuneqarlugu pisuutippaat. Israelili pisut pillugit suli oqaaseqarnikuunngitsoq nutaarsiassaqartitsivik DR ullumi allappoq. Filminik nuannarisaqartuullutit Oscarinnattut aamma isiginnaartarsimassavatit, nunatsinnittaaq aamma taama ittumik nersornaasiisarpugut. Ualeq manna Nuummi filmiliornerup silarsuaani nersornaasiisoqarmat najuuppugut. Innersuaq 2024 filmiliornerup silarsuaanni nersornaasiissutigineqartartoq aqqanilissaat ullumi tunniunneqartussaammat tamakkuninnga soqutigisallit isaallattaarput. Innersuaq 2024. Ann Andreassen, Jørgen Chemnitz, Dennis Møller, Bertha Larsenilu ukioq manna Innersuaq 2024-mut innersuunneqarput. Nersornaasiineq aamma inuttut piginnaasanut tunngassuteqarluni tunniunneqassaaq. Nersornaasigaassusamuttaaq Film.gl-imiit ilaatigut ima oqalugiuteqarput: Suliatit aqqutigalugit ersarissumik oqaluttuuvutit, ersareqqissaartumillu piumasaqartartuuvutit, naak amerlanerpaatigut nipaattumik akuusaraluarlutit. Suliarisartagaasa ilaannik oqalugiartoqareermat nersornaaserneqarpoq. Joorut Chemnitz. Jørgen Chemnitz ukiuni 45-ni filmiliornerup silarsuaani suliarpassuaqarpoq, ilaatigut Film.gl aamma Filmiliortarfik pilersissimallugit. Nersornaaserneqaramilu nuannaaqaaq. Nuannerpoq, ukiorpassuit, jeg har været i filmbranchen i 45 år, ikke? Nunatsinni filmiliornerup silarsuaani suliaqartut Film.gl-ip ilaasortaanit alapernaanneqartarput. Nersornaaserneqarnissamullu innersuussassat allattorneqareeraangata qinerneqarnerpaaq nersornaatisisarpoq. Innersuarli una sunarpiaasoq? Tassa ukiut tamaasa tunniunneqartarpoq una, innersuarmi taasartakkatsinni tunniunneqartarpoq Film.gl-imi imaluunniit filmiliortarnerup silarsuaani arlaatigut suleqataallutik, immikkut nersortarpagut taamatut tunilaarlugit. Jørgen Chemnitz ukiorpassuarni filmiliornerup silarsuaaneereerluni soraarninngorluarpoq. Suu, taama oqarsinnaavutit. Suu. Taamaatissinnaavugut tassami massakkut. Nuannaralugu ukiorpassuit suliakkat tassa naammassipput. Nersornaaserneqartoq aamma suliarpassuaqaannarani kaammattuilluartarnera eqqaaneqartut ilagaat. Tapersersuillaqqittorujussuuvoq, kisianni aamma una imminut annikigigaanni taanna peersittarpaa sukkasoorujussuarmik. Innersuaq 2024 nalliuttorsiutigineqarnera Film.gl aamma International Sámi Film Institute suleqatigalugit aaqqissuunneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumit takutissinnaasagut. Aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.